Dala, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 10, versikulo 2. Awan na imbag nga itid ken ka ti kinabak ng anagtaod iti alilaw, ngam ti kinalintag ti mangyadayo ken ka ken ni patay. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, a maitampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Dakkel manen a kwarta ti imbayad kanyak da di at Don Lucio. Talaga nga iso ti kagalan tiyan a customer ko. Talagang ado ti maalilaw iti kinapintas ko. Ado manen ti urnong ko. Iso a kasapulak pa iti agbakasyon. Kaya't ko ti agina na iti trabaho. Awagak man ket dininanang. Kat ipakaamok ti panagawid ko. Aday ta, agriring ti cellphone ni Nanang. Hello. Hello, Nanang. Ni Dorina daytoy. Nasayaat mo tan nakaawag ka anak ko. Kumusta kan? Nabayag mo tan asaan ka nagaw-awid? Di kay madanagan, Nanang. Gaputa agbakasyonak manen. Agpaiso ka day anak. Una nang, iso nga urayin da. Alang nga raw anak ko. Agluto aki ti paborito masidaan. Sige nga rodan, Nanang. Bye. Nagadumot na kinatgatang mau anak ko. Wen ananang, taado nga rod kwartak. O, anya pa iti kayat yung ipagatang tagatangak amin. Bayam ta panunutag pay noan niya ti kayat ko nga ipagatang. Kakaiso na nga ado ti kwartam. Di kay madanagan, Nanang. Ta sa anak ang maibusan iti kwarta. Dayta kati kayat ko amang ngagankan ka anak ko. Aging gaasaan nga agkupas ti kinapintas ko. Sa anak ang maawanan iti kwarta, Nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Anya ti trabaho ay ha anak ko? Di kayat ko asawan. Aging gaan na pigsaak ngagtrabaho sa anak ang maawanan iti kwarta. Ay kasta ka day. Ay katagurnong kamot ang arod. Tanariga ti awan urnong na, anak ko. Anya nga ti trabaho ni Dorina ije Manila, tatang. Tunggal agawid dito probinsya tayo. Madlaw ang nagado ti kwartana. Ti balay da asigod akalapaw laeng. Itakat nagdakkelan. Awan mo't makaibaga no anya trabaho na. Di na mo't kayat nga ipakaamaw. Damagak tuman kan kuana. Amangan numabalin nga isaraknak iti trabaho ije Manila. Ay, padasem ti mapan ije balay datag paiserek kang agpaiso iti trabaho. Padasak man nga agpaiso, tatang. Barang maisaraknak iti trabaho. Apay anak ka umay ka, Irma? Adda ka di masapol mo? Wano kaya't mo mati umutang? Dorina, sa anak nga umutang. Adala kayat ko nga ibagakan ka. Kasta ka di? Anya ti ibagam? Mabalin ka di nga isaraknak mat iti pagtrabahwam. Awan mo't lang amin ti aramidak dito eh. Sigurado ka, akayat mo ti agtrabaho iti pagtrabaho? Apay kit din asaan. O sige, isurot ka apaman nga agsubliak iti trabaho. Agaman hak, Dorina. Di ka madanagan. No nalaing kalakit di, sigurado ang mapapintas mo matibalayo kinitatang mo. Talaga? Wan, kitaan na. Saan ka di ang nagpintasan tibalay mi? Uwan nga rod. Iso apatyak nga oray si ka, kat mapapintas mo matibalayo. No, sumurot ka kanyak, ijay Manila. Kumusta ngay? Nakasaritam ni Dorina? Wan tatang. Kat kayat nak nga isarak ijay trabaho na. Ay nasaya at ano kasta anak ka? Uray siyak nga rod. Excited akmat ka na makadanon ije Manila.
Ay, saan kanto asuminsina ka ni Dorina? Tama nga numapukaw ka. Talaga asaan, tatang? Nalakaaya ti mapukaw. Hanggang mabit man lang. Anya trabaho ni Dorina? Ang mga nudi mo kabailan, ti trabaho na. Jack mo't tan dinamag. Kabailak mo't siguro ti trabaho na, tatang. Nagbayag mo't ijay ni Dorina. Iso apat Jack akabailak. Ala, agan anad kanto ijay anak kao. Kaya't mo asawan. Dito'y ti pagtrabaho. Juan, Irma. Ala, mapan ka agtugaw iti ayan dadya a customer. Galante dadya. Agpaala ka iti inumam. No kaya't narumor kayo, may mayat man. Anya, Saan aya akayat mo mati maadan iti ado a kwarta? Iso asaan kan nga agarte-arte pay dita. Mapan ka kitin. Madlawasan ka anarwa mga mininom iti ara ka. damok ngamin ti aginom, sir. Mayroam kanto lang to nagbayag ka dito eh. Tsaka mo no makapagbayagak iti dahito a klase trabaho, sir. Apay kumasan? Tsak ngamin amo. Akas to'y gayam ti pangisarkan kanyak ni Dorina. Kaya't mo arong warta? Ikang kay tidak kalagatan. Ha? Kwa, sir. Tsak kaya ti pairwan. Di mo kaya ti kwarta? Pasensya kan, sir. Ngam tsak kabailan. Adakan ka, no di mo kaya tidak kalagatan. Nasayat mo ta nagsublikan, Dorina. Kailiw ka manen. Kasta akmat, Don Lucio. Iso nga rod asikat pinili kadagiti amin a customer ko nga uray ita. Alda singasing ko ken ka. No lakit dito o manugot ka. Anya dayta. Agikat kan dito trabaho. Na siya kon ti makaamukin ka. Patakdaran ka iti pukod mo abalay. Anya. Saan mo akayat? Payam, Don Lucio. Panunutag pa'y anaimbag dayta asingasing mo. Sige, Dorina. Urayek, noon niya ti desisyon mo. Oh, apay asaan ka asimurot kini Sir Tony? Among ka di agalante dayta a customer. Iso nga rod nga imbaon ka ang makikatugaw ken kuana. Tapno sigurado adakkel ti kitam iti umunang aldaw mo. Dorina, tsak kabailan. Anya? Saan ka akumita iti dakkel? No saan ka asumurot iti customer? Pasensya kan, Dorina. Ngam tsak kabailan ti kastoy a klase trabaho. Italaang dayta, tagdadamo ka pa'y. Mairuam kan tungad laang. Kaya't kun ti agawid. Iruam mo kit di ti bagim. Ngam no talaga asaan mo ang mairuam? O di saan kanton nga agsubliin ton agawid tamanon? Kaano ka di ti plano mapanagawid? Kaaw-awid ko laang. Agurnungak manin sa akto agawid. No kasta nga rod. Mabalin ka di nga umuna aktulatan nga agawid. Ala, adakan ka dayta. Kaano ti panagawid mo? Inton Sabado, sumrakak pa iti sumagmamano nga aldaw. Iti kasta, adaramatak nga agawid. Okay. Kati ipakpakasik kan ka, Irma. Sapay kumata saan mo nga ibagbaga ijay lugar tayo no anya ti pagsapulak. Sige, Dorina. Di ka madanagan. Awan ti pangibagbaga maipapan iti trabaho mo. Talaga kandi mo kaya ti rungwar, Irma? Pasensya kan, Sir Tony. Ngam, talaga asaan ko akayat. Kan, agpakadakmatan kan ka. Itan ti maudi nga aldaw ko dito yung club. Lukas na agawid ka? Kasta nga agpaiso, sir. Adakan ka dayta. Dayabon ka iti dayta desisyon mo, Irma. Agyaman na, sir. Awatom dayta kwarta. Apay day ta, sir. Tip mo. Kinaramatan mo ten para iti panagawid mo.
Agyaman naklaunay, sir. Apaya nagawid ka mo anak ko. Di mo maanusan ti trabaho medya Manila. Talaga saan, tatang? Gaputadyak mo't ninamnama. Akas jay gayam ti trabaho ni Dorina ijay. Anya ya trabaho na. Agtrab-trabaho iti may sa aklab, tatang. Anya. Ay imbag ta nagawid ka anak ko. Amangan no pa kaisag makam ti kasya klase ti trabaho. Wen nga ro, tatang. Isuan na panunod ko. Anasaysaya at laangan nga agawid ak dito lugar tayo. Di ko maibagbaga iti sabali nga imbagak kada kayo no anyat klase ti trabaho ni Dorina. Anya nga tatirumbang nga aramidak. Umanugot ak nga ta iti singasing ni Don Lucio. Ang umanugot ak. Sa anak tun anawaya. Saan kuntun ang maaramid ti kay kayat ko. Ang mga no saan nakto na palubusan na rumor. Jak lakit di kayat ti maikulkulong. Iso asaan arumbang nga umanugot ak iti kayat ni Don Lucio. Nga uray pa'y kunana, nga itid na amin akasapulak. Kumusta ti bagbagakin ka, Dorina? Nakapagpanunod ka ka din? Pasensya ka, Don Lucio. Ngam na panunod ko asaan arumbang apaibalodakan ka. Kan adamot pamilyang, iso asaan arumbang nga ibalay na. Awan makita amadi iti dayta. Kaputasan ko matabaybayan ti pamilya. Kastamat kan ka. Saan ka abaybayan? No umanugot kalakit di iti kayat ko. Pasensya ka, Don Lucio. Ngam talaga adyak pa'y kayat ti paibalod. Mabalin mo lang damat ti mang sarong karakanyak ito eh. Anytime akasapulan na. Ala, saan ka pilitan? No talaga saan mo akayat? Awan maaramida. Nagawid ka mo't gayam, Erma. Apay, saan mo ang maanusan ti agtrabaho ijay Manila? Kasta nga rod, nana. Isuan, nagawid akon, Sayang mo, ta saan mo ang maanusan? Tinulan mo kumadya anak ko, tapno masinso mo ti biyagyaw kan ni tatang mo. Sana bale, nana. Tasaan kami pa'y amabisbisinan ka ni tatang ko. Agsapulaklangan iti pagtrabahwak dito lugar tayo. Apay, saan mo matakayat asumaya at ibiyagyo kan ni tatang mo? Kayat ko, nana. Ngam, ado mo ti pamuspusan. Tapno sumaya at ti panagbiag mi. Saan lang at ti panagtrabahok ijay Manila ti solusyon. Ala, makamu ka nga rod, balasang kaw. Ay, awan amo di anak mo amang remedyo iti pagsayatan ti biyagyaw, darmaw. Nay, apaya na sa ti kasta, grasya. Wen ata, di namot maanusan ti trabaho ije Manila. Amom ka day, no anya trabaho nang isarkan ti anak mo iti anak ka. Anya aya? Ket no club, mayan dagiti mabaybayadan a babae. Kasta ti trabaho ti anak mo. Anya? Ay, di mo padpadaksan ti anak ka. Apay di mo amaw, kasta ti trabaho ti anak mo. Ilakla ko ti bagina, tapno lang maadaan iti kwarta. Ay, saan apod no dayta? Awagam ti anak mo, tadamagam no puno wano saan ti imbaga. Hello, Nanang. Apay anak kaawag kayo? Nakaawag ka. Takayat ko ang maamwan, nupudno, ti ibagbaga nila kay Darmaw. Anya nga minday taaya, Nanang. Pudno ka di amay sa ka ababayadan a babae, dita Manila. Ha? Nanang. Sumungbat ka. Nanang. Ay mangibabain ka. Agawid ka ni tamot laeng. Saan ka nga agsublipay dita trabaho? Anya? Pagawidin dak dita, tapno agriga takmanan? Jak langkit di kayat, Nanang. Ay saan ko man anatangkad ki ulo. No kung nakagawid ka,
Agawid ka! Saan nanang? Diyak kayat ti agawid. Diyak kayat ti agrigat manen di ta lugar tayo. Bye. Tatang, nadamag yu ka din ti agwarwaras adamag. Teka di pan nakasarak da ka ni Dorina iti pag-abangan na nga awanen anges na. Wen tatang, kat saan da pa yung amo no asino tinang patay. Ay, una taman na ba pa iti investigasyon. Kaasimot ni Dorina. Asino nga ta tinangaramid kan kwa na iti kasjay. Nalabit nga mamuna. Uno may sa kadikiti customer na. Ay, iimbaki di atapi manaw ka ijay anak ko. Tapno di ka na iraman. Ay, nagkasang matunday ti anapasamak kan ka, anak ko. Imbagak tumot ngamin kan ka nga gawid ka laangahin, ngam di nakmat tinungpal. Anya nga hita tinagbambanagam. Nana, makipagladingi ta kiti napasamak ka ni Dorina. Nana, Ay, balasang ko. Agyaman na kiti isa sarong karmo. Kat pakawanan na ko mano ang yaman tinaisawang ko kan ka iday. Nana, awanan kanyak dagijay. Kat gapoy tinayta, dayawon ka. Gaputasaan mo at tinulad ti aramid ti anak ko. Nasay-saya at latta apagbannugan tayo ti kwarta kan nagtaod iti nasaya at awagas. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.